Изеннер прайзына, пӱӱн пістің паза пір тема, пістің ағаа даа Нурай Гюнеш, піс ӱгренчебіс тӱрк тілін, хакас тілі хоостыра. Изеннер, Нурай. Merhaba, изеннер. Menü. Меню. Balık. Палых. Et. Ит. Tavuk. Таңах. Çorba. Ӱгре мӱн. Hamburger. Гамбургер. Kebap. Саслых. Köfte. Котлет. Makarna. Макарон. Mantar. Миске. Mantı. Манты. Meze. Закуска. Pasta. Торт. Patates. Яблах. Pilav. Плов. Pizza. Пицца. Salata. Салат. Sandviç. Сэндвич. Tatlı. Тадылығ ниме ноо. Dondurma. Тоңдырма. İçecekler. Ісчең нимелер. Ayran. Айран. Çay. Чей. Kahve. Кофе. Kefir. Кефир. Kımız. Хымыс. Kola. Кола. Limonata. Лимонад. Maden suyu. Газировка. Meyve suyu. Сок. Su. Суғ. Bira. Пиво. Şarap. Хызыл арағы. Vodka. Ах арағы. Meyveler. Ananas. Ананас. Portakal. Апельсин. Karpuz. Арбуз. Muz. Банан. Armut. Груша. Kavun. Дыня. Üzüm. Виноград. Limon. Лимон. Mandalina. Мандарин. Şeftali. Персик. Şimdi Hakasların geleneksel yemeklerinin adlarını okuyoruz. Чалбах. Хан. Хыйма. Потхы. Позы. Талған. Че мына піс пу сӧстерні тоостыбыс, піс алғыстапчабыс Нурай Гюнешті. Алғыс сірерге, Нурай. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Алғыс сірерге. Че, анымҷохтар. Анымҷохтар.